Bubagra chungno phurungu, bubagra chungno dagiu, khoroksa bai khoroksa hamjak laidi, khoroksa bai khoroksa chuba laidi, tiprasa bai tiprasa kana tongdi. Amtuirok naharmung bai hayakeba, bubagrani shenkra hayakeba shenkra juk ungei, 46 surma, hayakeba Komolpur Bukhastini bisingo khobjak, Salema RD Blockni Mudusara Amchaini, Khoroksa Chakra, Gobangma Jora Romui Shak Hamya Engei, Dolai Hangkoni Shak Hamnogo, Galaijak hayakeba, Dolai Hangkoni Shak Hamnogo, Shak Naijagai Tongo. Amtikheno Kokmamano 46 surma, Bidhansabha Achuk Thaini bisingo khobjak 46 surma Tipramothani Buribedek TWF rok. Amtikheno Kokmamanmani logi no borok, Utakhugno Chubanani Bagei, Kami o khoroksa bai khoroksa tiprasa bai tiprasa rang khaglei bono chubanani tini phaisok paikha dolai hangkoni sak hamlo. Amtikheno tini borok koktun rohoka dolai junalni chairman Premlal Molsomnobo uchini chakrano phai nai phaidi chini chubalai thani jono logiri phaidi chini ganao tong phaidi hinei amtikhei kokto manman yagulono dolai junalni chairman dolai hangkoni sak hamnogo phai o takhuk okrano chubanani hayakeba chubanani yak fologiri phai tini dolai hangkoni sak hamnogo phai amtikheno tini o takhuk okrano borok chuamung yapharmani logi bo chungbai kok sanathagai sabai khnarikha chini bubagra jono phurungu khoroksa bai khoroksa hamjaklai tongnani khoroksa bai khoroksa chubalai tongnarokno khobui lukurokno phunuknani bahaikei chungbai chung hamjaklai kathalai tongnanang amtuirokno tini bo subai subrubui sai khnarikha tini amtikhe o takhokrano chubanani phaimani thayo তিনি চুং 46 সুরমা বিধানসভা ক্ষেত্রে তাই এডিসি ক্ষেত্রে ইনকাই 10 নং কুলাই চাম পাওয়ার নেই চিনি প্রক্সা তাকু চন্দ্রমোহন দেববর্মা দুলুছড়া কামি ও দীর্ঘদিন ইসা রুগুঙै কুলাই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালও একনি দংজাক আবনো 46 সুরমানি বুড়িরক yang sini buku kolpona tai yang botono Sombolokhi Deborma borok zaman sang rang khanggai tai ano khoborika kisa chungno chubagradi bini chungbono kisa jama mane orang khamano thangai relaigrana ni ano phone khaimani bisingtei angbo tini borokni kokno polo khaino haika pai zaman sak chung borok borang khakka angbo zaman sak kisa chubaka aiki bono kisa chubachuri haika tai naikha naimani boni background belai no hamia boni hik bukuroi besarok bo kai jagai jani jarang tongkha bo saichung prai boyos bo 72 years haingnai boni ru belai no hamia tabu thuirok porikha choli tongo monhoi tv ru ngai manu ingke chung abono tini sanani muchung median bisikte zaman sak 46 surma ongthong 47 ambasa ongthong sini tiprasarok kulum kesa ngai judi hospital rogo admission thaikankai abo chung khobor manghangkai kobang ma rang rok chubai me phano chung borongno mokol bai phano thangai nailayo amai kaino tiprasa bai tiprasa je chung hamjak laimani tei tini kasuksa je Sri Maharaja Pradut Kishore Debormon chung hamjak lairani surung bihinmani no chung tini lokoni pasbang kunon musunggo chung o tini takungno thangai nai belaikeno ang khairu masing sang jakha bonisu bukroksa sini yang Raipasa Village Committee utongo abrobai malai leika gaita treatment choli tongo tai beskango bo jung khansani mari tai jung tiprasaro hamjak lai mani marino mti khe nutruk jung phunuk lai nai tai hamjak mani marino tai ware nai Maharashtra bisingte